Sawadee. So for today's video, we're gonna start a new series that's called Thamepo. This is a Thai BL series. So lately, I've been following EST or EST on IG, and yeah, I saw that he has a drama. Well, not really surprised because I think GMM TV manages him. Know nothing about the series, so I'm just really curious on what this series is all about, and what type of actor Estes gonna serve. And yeah, so you will see and hear like edits for this reaction, but if you want to see the full length reaction without edits, it will be on Patreon. Let's go. ผลงานน่าสนใจดีนะเราเนี่ยประกวดหนังสือก็ชนะเลิศมาด้วยเคยทำสายไดเรคเตอร์มาก่อนจริง Look at him. ๆแต่ทำงานไม่ครบโปรเจกต์แล้วนี่ก็ไม่ทำงานมาถึง3 ปีเลยเหรอคือตอนนั้นผมต้องออกมาช่วยที่บ้านนะครับเลยเลือกทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านสูตรแทนจะได้ดูแลที่บ้านได้สะดวกแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับผมเลยอยากกลับมาทำงานครับแล้วปัญหาที่บ้านจบแล้ว ผมเลิกกับแฟนแล้วครับผมเลยพร้อมกลับมาทำงานอีกรอบนะครับผมทำงานอย่างตั้งใจเลยนะครับให้ผมเริ่มเป็นผู้ช่วย3ก่อนก็ได้นะครับแล้วอีกสัก 2-3 ปีค่อยพิจารณาว่าผมพอจะเป็นผู้กำกับได้ไหมพี่บอกน้องตรงๆเลยนะที่พี่เรียกน้องเข้ามาสัมภาษณ์เนี่ยเพราะพี่สนใจงานของน้องจริงๆแล้วพี่ก็อยากจะรู้ว่าช่วงที่น้องหายไปเนี่ยน้องหายไปไหนแต่พอพี่ได้รู้แล้วเนี่ยมันทำให้พี่ไม่กล้าที่จะรับน้องอะเพราะพี่กลัวว่าถ้าน้องเกิดเข้ามาทำงานแล้วถ้าน้องได้แฟนขึ้นมาใหม่อีกครั้งเนี่ยแล้วน้องจะไม่ลาออกไปอีกเหรอ ออฟฟิศเราต้องการคนทำงานที่ทำงานจริงๆไม่ใช่ทำงานเล่นๆถ้าอยากได้งานคราวหน้าไม่ต้องจริงใจจริงๆไม่ใช่ทำงานเล่นๆถ้าอยากได้งานคราวหน้าไม่ต้องจริงใจ It looks bad. I agree with the HR team. Like, yeah. So I think he did right or something about film, and him discussing about the reason why he stopped. I think a high level of summary would do, but not really like the intimate kind of specific information that usually is being discussed when you're already hired or like have conversations with your supervisor. But during the interview, I think you need to set your best foot forward. But I give it to him, like he's honest, and that tells more about his behavior and personality and kind of person he is. But I agree that sometimes you just don't want to say much, especially on interviews, because again, it's more of like you presenting yourself and you categorically fitting yourself into what the role or what the company is asking or like looking for. Yeah, but I admire his honesty, and clearly he had gone through a lot, so I think we're gonna see that on the whole series. But yeah, I am just so flustered on how honest he was during the interview.
ทำไมไม่ลองเปิดอะไรเป็นของตัวเองดูล่ะเนี่ยอย่างคนเนี้ยพี่ว่ารุ่นประมาณน้องเลยนะนี่ทำเอิร์นช็อปอะแต่ทั้งหมดก็คือฟิวเจอร์ทั้งหมดของแอปพลิเคชันเอิร์นช็อปที่นอกจากจะทำให้การตัดต่อวิดีโอง่ายขึ้นแล้วยังทำให้เท่นะน่าเป็นแบบอย่าง As if he can start his own business as he wants to, you know? ได้แล้วครับ2 อันเหมือนเดิม Unless he's rich, you know? ผมอยู่คนเดียวแล้วเหรอครับอะไรนะ Just take it. Earn? Was that the guy on the like presenting his business? That's him. Well, we listen, we don't judge, so I'll park my thoughts about Earn. Wow, the OST is good. Dreaming with a broken heart. อาทิตย์นี้เลี้ยงลูกอย่าลืมนะทุกคน จองที่ให้ครบแล้วใครครบเลยกูจะได้เจอมึงไหม ฮัลโหลแม่ ได้แล้วแม่ ไม่ต้องห่วงอ๋อ ก็วันจันทร์หน้าครับ That actually just gave away. That's why you don't lie. เอาไปใช้ก่อนนะลูก Yeah. His mom kind of like with intuition. Put it in a box or something, you know? Get rid of like the memories and the things that will make you สู้ๆ remember. ทำไมทำหน้าแบบนั้นก็โตป่านนี้แล้ว พ่อแม่ยังโอนเงินให้อยู่ ไปดูนะ มีพ่อมีแม่เลี้ยงเนี่ย ไม่ไปหาแล้วงานน่ะ
ดความจริงจนเขาไม่รับเขาทำงานนะเดี๋ยวก็คิดว่าเป็นคนติดแฟน แต่เขาติดจริงเปล่าวะก็ดันก็จะเป็นซีอีโอก็คราวหน้าเนี่ยมันต้องไปเล่าเขาฟังหมด ไม่งั้นนะแกก็จะได้ทำงานอยู่ในเนี้ยตลอดไป ไม่ได้ไปทำงานที่แกอยากทำเข้าใจไหม กูอยากได้งาน แต่ไม่อยากได้ตำแหน่ง บอกให้ทำก็ทำไปหมดทอง ส่วนกูขอให้มันโดนจับได้ ก่อนตื่นสัปดาห์เนี่ยใส่ซาวให้กูก่อนค่ะอยู่ไฟสองนะมึงเอาเป็นทอดสองแล้วกันทอดแล้วใจ เท่าเนี้ยนะ อย่าทำแล้วหนึ่งคำสั่งไม่เคยเป็นคำถามเอ็ดเขาเลยเบื่อจัง So he's an editor. What? Oh, okay. Not yet. I was like, why are we having this conversation? Yeah, for that editing, 7K. เสาร์นี้มึงต้องมานะคะงานเลี้ยงรุ่นแล้วมึงก็บอกเพื่อนๆมาแล้วกันว่าทำงานของมึงจะได้รู้สึกว่าเหมือนจะได้เพื่อนใหม่ แต่กูยังไม่มีอะไรเลยนะ มึงยังไม่มีอะไรอย่างน้อยจะได้มีเพื่อนไง Well, I think he needs to focus on himself first, like his dreams and like the job that he wants to get before shifting to that kind of what do you call that? Before shifting with that priority, you know? We know somebody, yeah?
Good for her, like ไม่เอาได้ปะ suggesting jobs, helping him out. ถ้ากูมาตามสืบผมมาใช่ไหม Good friend, I believe. กูแค่อยากให้มึงได้ดี มีงานทำไง กูเชื่อมั่นในตัวมึงนะเว้ย ว่าถ้ามึงทำงานนี้ออกมาได้ดีอ่ะ มึงจะดัง แล้วมึงจะปังจนมึงสามารถเหยียบไล่ที่หาหัวได้เลยเว้ยมึงนะเว้ย แล้วมึงจะได้สารคดีกับกู That's the goal, really? Okay. มึงก็ต้องเข้าไปให้ได้ ซึ่งนี่คือสิ่งที่มึงต้องพูดเพราะนี่คือสิ่งที่กูขัดกับพี่ โอ้โหมึงไปพูดอะไรกับเขาเนี่ยอ่านประวัติกูปะ แล้วมึงจะประวัติมึงแค่ไหนอะให้กูเขียนได้เลยป่ะว่ามึงเคยออกแบบโลโก้ให้กับอีเอิร์นแล้วมึงก็โดนมึงเขียนนี่นะคะ ไม่เป็นไร งั้นก็เอาเวอร์ชันกูนี่แหละเขาเรียก based on true story go เคยชนะรางวัลประกวดนางแบบมา หลังจากนั้นก็ข้ามบอร์ดในวงการแฟชั่นอีก4 ปีทำอะไร ก่อนหน้านี้ก็เคยถ่ายไพรเวทให้ดารา คุณสมบัติใช่ไหมครับ โอ้โห เป็นแฟนละครมาตั้งนานแล้วโอ้มาถ่ายรูปให้เล่นหน่อยแล้ว นี่ครับ Yeah, okay. ถ่ายผลิตเบื้องหลังให้ศิลปินนะแล้วก็เป็นย้อนหลังมา ถือว่าสกิลครบนะว่าแต่คุณจะมาร่วมงานกับวันเนอร์รู้จักเราดีแค่ไหน Wonder Entertainment เป็นบริษัททำการตลาดทั้งศิลปินเดี่ยวบอยแบนด์และก็เกิร์ลกรุ๊ปส่วนศิลปินที่สร้างชื่อแล้วก็ทำให้บริษัทได้มากที่สุดก็คือมาร์มาร์เนี่ยประสบความสำเร็จ I wonder if this is like a true T-pop group. It looks like it. And good thing that, she's going through the information with him, literally helping him out to find a job and เรียกได้ว่า to get hired. สร้างรายได้สูงสุดให้กับบริษัท เพราะว่าทั้ง5 คนคือความนิยมของไอดอล จุน นักร้องซัพพอร์ต เฟรนลี่ที่เล่นวนินิตดีแลนแรปเปอร์ของผมเท่งคึม So this is like the group that he edited. แรปเปอร์เอาราเดอร์ผู้อบอุ่นเพื่อนที่แสนดีให้เห็นว่าอุ่นใจนาโนเมนแดนซ์มักเน่ทองคำถึงจะเป็นน้องเล็กแต่สดใสและเพอร์ฟอร์แมนซ์ก็ได้เกินอายุและสุดท้ายเทมลีดเดอร์ผู้เป็นส่วนรวมจิตใจของเราครบทั้งเรื่องร้องเรื่องเต้นและน้ำตาเป็นลีดเดอร์ที่ครบจบที่สุดนับตั้งแต่มีไอดอลดู Dang. แถมมาก็ยังมีชื่อเสียงในความสามัคคีเมมเบอร์ทุกคนรักกันมากพอทั้ง5ได้มารวมตัวกัน จึงเป็นเคมีที่สุดๆตัว Wow. Like a K-pop profile kind of thing. ผมพูดอะไรผิดหรือเปล่า You know much that I could say. เป็นแฟนคลับแอบมาสมัครงานปะเนี่ย Literally. มึงห้ามให้เขารู้เด็ดขาดเลยนะว่าเคยทำงานที่บ้านเบสใช่เนี่ยซีเรียสเรื่องแฟนคลับแต่งตัวเป็นทีมงานมาก Oh. กูเคยไปดักถ่ายหน้างานให้มึงนะเขาให้ตังค์กูได้เปล่า ไปมาแค่รอบเดียวเองค่ะจังหวะที่จะเห็นหน้าเขามึงเอากล้องหลบแฟนคลับเขามีเป็นพันคนเขาจำมึงไม่ได้หรอกใดๆก็ตามมึงต้องระวังตัว So is he really like a fan? เด็ดขาด พอรู้ว่าต้องมาทำงานกับมาผมเลยพยายามทำบ้านมา Good. แต่ด้วยเวลาที่ค่อนข้างกระชั้นชิดเลยรู้มาแค่นี้ โอเค ถ้างั้นมาคุยกัน อยากได้เงินเดือนเท่าไหร่ Is he really a fan or not?
Let's see. Oh, he was hired. Okay. อ่ะนี่ส่วนเรื่องรายละเอียดงานก็นู่นนะเดี๋ยวไปถามถึงเต้ตรงนู้น You know, like the fact that they already give the ID. I don't understand why sometimes companies takes like a week before they release their ID. It's just that simple. You photograph, you edit a bit, you print it, and you put it in a card holder. And it might take like a little bit of time, like 10 to 15 minutes, but not 1 week. I'm glad that they give him already like, you know, the ID. ส่วนพี่อะง่วงละเดี๋ยวไปนอนก่อน It's a good start. That's nice, you know, after breakup. I wonder what happened with him and Earn. ช่วยคุณแม่กับน้องหน่อยครับ Oh my kids. No, ma'am. What if she's the CEO? ผมขอโทษจริงๆนะครับ ผมไม่ทราบว่าคุณเป็นที่รักคือหาวันหนึง ดูไม่เหมือนรูปในข่าว คือสวยกว่าครับ Cool. แล้วนี่มิกไปไหน มิกได้บอกเรื่องงานกับหนูหรือยัง มาแล้วครับ มาแล้วครับ พอดีเพิ่งไปเข้าห้องน้ำมานะครับ แต่ผมอธิบายรายละเอียดงานให้เขาฟังหมดแล้วนะครับ งานแรกที่ต้องทำเนี่ยคือการตามถ่ายสารคดีเบื้องหลังของวงมา ซึ่งจะใช้เปิดในคอนเสิร์ตใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นอีก3 เดือนข้างหน้า ชื่อว่า Dream to มา ดีมากมิกหลักๆเลยเนี่ยที่ต้องการให้เธอตามเก็บเดสเมมเบอร์ของทั้ง5 คน แล้วก็ส่งให้มิกตรวจทุกวีคงานเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงโปร3 เดือนของคุณพอดีแล้วถ้าเธอทำได้ดีพี่จะถือว่าเธอผ่านโปรอย่างสวยงามเต็มที่เลยนะ ให้สมกับที่เป็นคอนสุดท้าย เขาสุดท้ายเหรอครับ นี่มิกยังไม่ได้บอกเธออีกเหรอ Oh, are they disbanding? Oh no! แล้วนี่หนิงไอเต้เนี่ย ไม่เล่าอะไรแกฟังเลยเหรอ โอ้ยไอพวกนี้เนี่ยจะมาเป็นงานของพี่ไม่ใช่เหรอ นี่ จะบอกอะไรให้นะ มันจะเป็นงานของเรา หรือไม่ใช่งานของเรา มันอยู่ที่ใจเรากำหนด ว่าแต่นี่แกเอาบัตรพนักงานไปแลกกาแฟฟรีไหมยังครับยังเหรองั้นขอยืมบัตรพนักงานไปแลกกาแฟหน่อยดิไม่ไหวแล้วกินต้องหลายแก้วหน่อยละได้ครับ Don't lend your ID! แต่เรื่องคอนเสิร์ตสุดท้ายยังไม่ได้อธิบายผมฟังเลยนะครับก็เนี่ยเดี๋ยวให้หนิงกับเต้เนี่ยอธิบายให้ฟังแล้วกันยาวเจอกัน Dang. All of the red flags of an employee is being displayed by his. I'm not sure if it's his boss or whatever. อีพี่มิกต้องโหลดงานอีก ก็เลยเอาของมาให้ท่าดาเราชื่อมิกนะ ส่วนนี้เต้ โลโก้นะ นี่กล้อง สนใจนะเดี๋ยวจะวางโลโก้ให้แล้วกันนะ นี่ได้เลย โอ้ยยังไงไม่ไป
is this like kind of show like you don't wanna meet your idol kind of thing? Because they seem to be like a different people if you're talking about a group or a person um outside, while they're promoting or even like what you see on social media. It's different when you see them in person, like especially this close, like working with them. So I think this is that type of series, liking it so far. And also I just wanna just restate what I said. I think I'm not sure if it's his boss, like Mick is his boss, but I don't feel Mick at the moment. Like he's not doing his job well, you know. But I think Paul, I think S character's name is Paul. He's a fan. So I think that the group is disbanding. So that's the reason why they're making this documentary. Or could be another reason, but I just hang up on like the last concert thing. So possibly they're disbanding. ใช้เขาโอเคค่ะ Sasay. Is that the same term? I thought it's Korean. ไม่ใช่นะ ไม่ใช่อะไรน่า Oh, เอามาดูเลยถ่ายอะไรบ้าง nothing much really. Just your feud with the boss. พวกพี่เหรอ ใจเย็นก่อนน้องเทม คนนี้เขาไม่ใช่ซาแซงหรอก เขาเป็นไดเรคเตอร์คนใหม่ที่มาถ่ายสารคดีให้วงแกอะ ไหนบัตรเขาวะพี่มีเอาไป เอาเป็นว่าไม่มีอะไรหรอกน้องเทม หรอจะลงไปที่พี่ถ่ายบนเวทีสัก อันนี้เขาลบให้อยู่นะ Mm. Why do you remember him though? ก็ดีเยอะนะ Ooh. Well, I think like celebrities and idols. Let's talk about idols. I feel like they're gonna remember certain people. Like if you're constantly attending their concerts or like a fan meet, they definitely gonna remember you for sure. Especially when they're really passionate and also like they're in the moment. They're gonna see you and remember you. And I think that's good for an idol to remember fans. But in this situation, I think it will be on his disadvantage because again, he's gonna be working with them, and it's not ideal. I agree for a fan to work with a certain artist that he or she likes, because at the end of the day, like being a fan is subjective and it's a feeling. You may have a falling out eventually and not do your job, what you're supposed to do. So yeah, I get that part that they don't hire fans to be part of the staff, and I agree with that 100%. ต่อให้ไม่เคยครับ He feels so defeated. Like he looks so defeated. Yeah, เทม
They were nice. Haven't seen them. แล้วงานไหนดูงานอะไรอ่ะเขาจะบอกได้ไหม Oh, พรุ่งนี้จะมีงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตใหญ่ งานใหญ่เหรอที่ไหนยังไงว่าแต่วันไหนเฮ้ยใหญ่ yeah. Don't ask too much because yeah, it's a farewell concert. I figured. แค่กูทำผลงานนี้ให้เขาเรารู้ว่าน้องทำผลงานได้สวยได้อยู่ในเสียงแต่แค่นี้กูดีใจแล้ว Okay, I get it now. Like at the beginning, like Byfern actually asked Paul to edit a video, right? I think it's for the. Not really sure if they kind of relates to Mars. Yeah, I think it's related to Mars because they just got Mars as their endorser. But it doesn't make sense if it will be their farewell concert because at the end of the day, you wanna get somebody like an artist who's gonna stay longer with the contract, right? So yeah, that kind of confuses me because if this company like Byfern's working at hired Mars to be their ambassador, obviously they're gonna stay longer, right? As a group. But it seemed like they're disbanding after the concert. So yeah, that kind of confused me a little bit. And also, I was thinking maybe the video that he edited for Byfern is actually for a fan page for that group. I may be reading it wrong, but that's what I'm thinking right now. That's where my head is at. And he's really a fan. I'm convinced that he's really a fan. Yes, that's cool. ไม่เลยเหรอวะ เอางี้มึงก็ถ่ายไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวว่างๆส่งงานไปครับส่วนน้องๆอยู่ในห้องแต่งตัวนะมึงไปถ่ายเขาก่อนเนี่ย I think we're missing a vital part of documenting because at the end of the day, before you start a project, you should have a vision and like an outcome that you're expecting, right? What feel or what type of result would you like to get from the documentary? I think we have not discussed that. And just filming them wouldn't really like do anything to explore that idea. I wish they could have talked about it, like what's the concept for this documentary? What do you want to have? What do you want the viewers to get from the documentary? Especially if it might be their last concert, it could be more reminiscent, kind of emotional kind of concept of the documentary. As a director, as a creative, that's really the first question that you ask. 'Cause he doesn't know what type of shot that he's gonna do. Is he gonna interview the idols? น้องเทนมาแล้ว Like having
To set up a documentary is really just like setting up a film. You have to have a storyboard, you know. Yeah. Well, I think he's gonna figure out what to do, but at the moment, like, I think he's not set up for success. Especially if this is like the make it or break it part of his job. So, yeah. Hope he finds a way. They're not feeling each other, and that's true. Not all groups like get along well. 99% of them don't. Go vocals. They're doing a decent job. I'm not really sure if they're really a group or they trained or practiced this because they look like a group. I'm gonna give it to them. ขอเสียงปรบมือให้กับวงมาสด้วยครับโอ้โหเมื่อกี้ผมยังกดเต้นตามพวกคุณไม่ได้นะครับเนี่ยพวกคุณนี่สุดยอดจริงๆเลยครับดังกว่านี้ได้ไหมดังกว่านี้ได้ไหมโอเคยังไงขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่งานมาเบรกด้วยนะครับผมและนี่ก็ถือเป็นแค่น้ำจิ้มสำหรับงานที่กำลังจะประกาศในวันนี้นะครับทุกคนพร้อมจะฟังกันหรือยัง และงานที่กำลังจะประกาศในวันนี้ก็คือคอนเสิร์ตใหญ่ของวงมาส Dream to Mars อยากให้น้องๆคนพูดถึงงานนี้กันดีกว่าเนาะเก็บครับยังไง3 เดือนข้างหน้านะครับรับรองได้ว่าสนุกมากกว่านี้แน่นอนครับคอนเสิร์ต Dream to Mars นะครับที่พวกเราตั้งใจจะมอบเป็นของขวัญให้กับทุกคนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเรายังมีเซอร์ไพรส์นะครับอ่ะมีเซอร์ไพรส์เหรอครับครับแต่ว่าเรื่องอะไรนี้ต้องขออุบไว้ก่อนแล้วกันครับโอ้โหน่าสนใจงานเนี้ยไม่ซื้อบัตรไม่ได้แล้วใช่ไหมครับทุกคน I would say like them แต่วันนี้ยังมีอีกหนึ่ง
knows how to market. เทมเนี่ยจะมาฝากผลงานเดี่ยวด้วยใช่ไหมครับ ใช่ครับ โอเค งั้นขอยกเวทีนี้กับเทมเลยครับผม Oh, so he's one of those idols that who goes with his solo work as well with the group. So he's more famous than the rest of the members, I guess. That's what I'm getting. You watching? เอาจริงนะที่วงมาถึงจุดนี้ได้อะก็เพราะเธอเพราะเทมมีเพลงเดี่ยวและดังกว่าคนอื่นทางเกาหลีก็เลยสนใจอยากได้เทมไปเซ็นสัญญาเดี่ยวของเขาอะพอเทมตกลงวงก็ต้องยุบ Ah, ให้กับ4 คนที่เหลือต่อต่อให้ dang. สร้างมาพร้อมกัน5 คน Why did he say yes? มาถึงเราก็ต้องเลือกให้ตัวเองได้เติบโตไปข้างหน้า Yeah. I mean, it doesn't really matter. Let's say, for example, their contract is about to end and an offer just came in. I think it's very reasonable for any of them actually to decide and to consider going solo. We're not sure yet what the situation is. Just saying what's on top of my head. I just wish that he talked to the other members first, not to say or to ask for their votes because they can't do something about it if them wants to go solo, right? But at least the benefit of really just preparing for themselves, because let's say for example somebody who's really famous from your group decided to just go solo without talking to you, and the fact that that person brings more money and like more attention to the group and to you, I think I would be feeling betrayed even though it's unwarranted. But I think the members would feel that way, right? Like, why did you say yes to the offer without talking to us first? It's not like you're considering us with your decision. At least inform them so they could be ready. Like, okay, this is gonna happen and this will be the plan. Because at the end of the day, I think in each company and hopefully their managers would have like sort of plan B for them, Okay, so this year or next year you're gonna be disbanding, so we'll start to build your image to this. So when the time comes, at least you have a fallback or you're doing something different already than your group, And it's really basic kind of etiquette for working in the group, and it's same as with corporate jobs, right? You just don't do what you wish to do, especially when you're working with a team. You always consult the team first, not to get their buy-in, but to get what they think about it, so you can consider stuff. But ultimately, I think Tem has all the right to go solo. If he say yes, then it's his job, especially when they're going out of contract. Nothing's gonna hold him back. And yeah, I think I want to know more about the situation of the band. Like, are they gonna resign, or like are they up to contracting again? So I'm not really sure, but
That's what's on top of my head. Why does he care so much? Like his look, it seemed like he was there all along their journey, you know? He's giving me the face of a fan, you know? มาแล้วเหรออยากนั่งพักก่อนไหมเริ่มเลยแล้วกันเนาะกล้องปิดครับพูดอะไรถึงเมมเบอร์หน่อยครับ Yeah. แซนมีที่วันเดอร์ฮอลล์ที่ไทยตอนที่ผมขึ้นรถ Wow, the fact that he's noticing it. ผมไม่เชื่อก็ต้องมีกล้องมาดูถ่ายที่ แล้วมันก็มีจริง Wow. He looked up that information. คิดจะลาออกเองหรือว่าจะให้หัวพวกนี้ให้ผู้ใหญ่ดูแล้วพี่ก็มีแล้วแล้วพี่ก็จะแสง Well, it's different. It's different. Like sassing is kind of like over the top fans, right? They follow you in your condo. They take pictures of your hotel room. That's my definition of sassing. But if you're in an actual event and like fans are like taking photo of you, I think it's I'm not sure. I'm not an idol, not a celebrity. I think that's okay because it's an actual job that you're doing and the fans are there to take photos of you. And also, if I were Paul, I would say I was there, I was hired. You know, I never even remember taking your photo or a video. Like, I'm doing hustling, you know, on the side, and at some point, like, I was assigned to capture you at some point, but I don't even remember. So, yeah. And also, Paul can just blatantly say, no, I'm not a fan. I'm just doing my job at that moment, you know. But yeah, the fact that he remembered him, I think there's something there. So let's go. This is too rash. Yeah, I don't agree with this. He's getting his ID. I mean, you have a lot of time to do that stuff and investigate.
I thought you're busy. ถึงไม่มีพี่อะแต่ยังไงวงก็ต้องเสียชื่อเพราะแกอยู่ดีไม่ใช่หรอ True that. ทำไมมาอ้างว่าไม่อยากให้วงต้องเสียชื่อ จริงๆแล้วแกแค่ไม่อยากให้ตัวเองต้องเสียชื่อ เพราะพี่จะรู้ว่าแกเห็นแก่ตัวแค่ไหนต่างหากแกก็แค่คนที่พอจะประสบความสำเร็จคนหนึ่งเท่าไหร่ ก็มองไม่เห็นว่าคนที่อยู่ด้วยกันมา เขาก็มีหัวใจเหมือนกัน ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานเปิดตัวบริษัทผมนะครับ ขอขอบคุณทุกการซัพพอร์ตไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์ลูกค้าและผู้ใหญ่ใจดีด้านนี้ทั้งหมดขอบคุณนะครับเชิญครับ Oh, สนใจว่า I think he's projecting his frustration to him. Yeah, they have no, they're not in the similar plate or situation. Right? I think Paul, where Paul is coming from is really like that kind of lost feeling, like betrayed feeling. You know, the one I talked about earlier, like you didn't even think about me when you made this decision, you know, and I think it's okay. But in this context, like Tem actually is already wary and like already knows that you're a super fan, if I may call him that. I think he's not assassin yet to me. It didn't fit the category of assassin, but casually attending your events, definitely Tem already knows that you're attending their events. But you know, I think what I want to know is why is he saying this? Like, why is he kind of all of a sudden have this all information? You know, are these information fed to him by his co-workmates? Like, oh, this is them. This is how he behaves. You know, because he's asking around why, and I think the one that he was talking with, I think the girl actually gave this information to him, and that's the information he's using now to retaliate to Tem. And I'm not really sure the authenticity of those information, and I hope that Paul knows that he's gonna affect Tem, definitely. If Tem is already like kind of not cool with him, I think this would push Tem away further, you know. คนข้างหลังไม่จะรู้สึกยังไง คนอย่างแกอะก็แค่คนที่ไม่เคยเห็นความสำคัญของคนที่ร่วมเดินทางด้วยกันมา ไม่ชอบบอลแหละแล้วขอให้มันในกรงเลยว่ะคือมันเลยโลโก้มาแล้วนะแล้วนี่คืออะไรอ่ะไม่ตรงไหนเดียวถึงเลยชอบ ถามจริงแกทำออกมาได้ไงวะอยู่ๆพอมีโอกาส ก็ทิ้งคนที่อยู่กันมาตั้งหลายปี เอาตัวรอดไปคนเดียว He has reasons, for sure. ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมเมื่อกี้ ครับสวัสดีครับอาจารย์ แล้วสิ่งที่คนอื่นเขาทำให้แกตอนที่แกงานเยอะกว่า มันไม่มีความหมายในสายตาแกเลยเหรอวะ ผ
Dang. แม่งทำให้คนอยู่ข้างหลังไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าที่ผ่านมาเขาจะเสียเวลาอยู่กับแกทำเพื่อแกไปทำไมตั้งหลายปีอะ It was totally just projecting. I don't think that what he said, I don't think that Paul meant what he said, like earlier, or all of this. He's just coming from his own experience. So I think Tem would be shaken up, like, what are you saying? Of course, Tem would have a reason for sure. And I think, especially when they lasted longer than usual, especially like a group could last like a good 2-3 years, you know, it's like them being together, promoting together, and sometimes group fall apart after that. They don't even wait for like further years of contract, you know, they just do it for their job. They're not really happy anymore to be with one another. So yeah, that's what I got from being a K-pop fan. So there's minimal to no legitimacy or authenticity of what I'm gonna say, but based on what I know and see groups debuting and disbanding after 2-3 years, that's actually what I think the reasons are. Like, they're not getting along together, they have different priorities, and they try to pursue other stuff with their solo careers. So yes, I think Tem has a reason. แกไม่โคตรเห็นแก่ตัวเลยอะพี่ไม่มีสิทธิ์พูดแบบนี้ทำให้พี่ไม่รู้อะไรเลย รู้ดิเลยแหละว่าคนอย่างแกแม่งเป็นคนแบบไหนอะ How? What do you know? แล้วก็รู้ด้วยว่าคนที่โดนทิ้งเนี่ยไม่เจ็บยังไงไม่ควรต้องทิ้งอะมันไม่เจ็บหรอ He cried. Sometimes, but I won't say all the time. I still wanna know if he's really like a fan or something. Because he was so busy with Earn, right? So I don't think that he had time to kind of be a fan of Mars like the group. But again, maybe on his distressing moments, he comes to their events and like being fan for distressing, you know? อวดเขาไปเลยว่ามึงอ่ะเป็นไดเรคเตอร์แล้วก็เอาเรื่องของกูมาให้คนอื่นฟังเลยนะมึงชั่วแค่ไหน กูมีคำถาม ว่า คนที่ทิ้งคนอื่นไปเขาเจ็บไหมวะ ตรงไหนวะเนี่ยโบแล้วพูดอะไรกับมึง ไม่เกี่ยวกับมันกูอยากรู้ของกูเอง
I think yes, at some point at levels, I think there are reasons why people leave. Yeah, I think they hurt too. It just depends on like how much. But the fact that they decided to leave, that means you're out of the priority, especially when they don't advise you or they don't share much about the reasons why they do it. And I think most understanding happens when they don't communicate and they don't share the same values and goals. So I think that's what happened with Ern and Paul, but it's too early to speculate. แล้วถ้าเขาเจ็บเขาไปทำไม I'm saying a lot, but also I think like it could be also coming from a jealousy part from the group mates. It could be like the group themselves, like the other fours are casting away them because they know that he's more popular and you know that stuff. I mean, on the negative side, I'm saying like maybe they're jealous, but I'm not saying they are. At the moment, it doesn't give that away. You know, we're gonna learn more in the next episode, but I feel like that could be the reason why he said yes. Like, you're pushing me away already, so I might say yes to this offer. But in return, even though he doesn't want it, it hurts him, and I think, ah, ถ้ามึงอยากรู้มึงก็ลองถามเขาดู you said things to him, yeah. How do you know how to find him? You're new in the company. At least he knows the blueprint of the company, like the building. But I think he knows him. Like, what? ไม่ได้เป็นทั้งสองอย่าง Either. ที่อาจจะเคยได้รู้จักกันครับเคยไปงานของแกก็จริง Ah, okay. แค่ครั้งเดียว Yes. แกจำได้เขาไม่เหมือนคนอื่น Wow. That's why he remembered it. เอาเถอะแต่ตอนนี้พี่ไม่ได้ทำแล้วพี่แค่ That's a cool touch. พี่ต่อไป พี่
I'm gonna buying this ship. I'm buying this ship. ถ้าไม่ทำต่อ I need one more episode though. อยากรู้จักที่สุดคือแก Wait, what do you say? ถ้าไม่ทำต่อพี่อยากรู้จักที่สุด Oh, คือแก cause you're my bias. I think that what happened. That's actually what happened. Not the K-drama effect. Okay, wow, that's a nice episode one. I would say like the clarity of what he really is, if he's a fan or assassin. Now that we know, that I know that is neither, that actually clears up a lot about what I think about him. And I think he doesn't really know the group at all at first, but when you know their conversation with Byfern, him picking up a bias, I think when he saw his picture, I believe that's the time that he got interest with him. It just so happens that these things eventually happen, like Byfern looking for a job, or I mean, suggesting him for a job, and him getting the job. I don't know how it will feel to see a celebrity in that kind of light, like you just met eventually, that you just met essentially because of the picture you edited. That's kind of strange to really see him in person after that. But yeah, I feel like we're going through a different direction here. Like I think Paul was just projecting, and I think we're gonna learn more about how he's gonna cope up from the breakup. I think that's the entanglement and the feeling that he's now like he had been through a rough situation, especially helping somebody and then not getting anything in return. Not that he's expecting it, but I think he was just there. Like he helped without really thinking about anything in return. But to diminish you, like just to not pay attention to you afterwards, just leave you hanging, it's kind of different thing. So yeah, I want to know Ern's story, but right now Paul is been going through it, and of course Tem is going through the same thing. Now he's the one living. We have two different perspectives, and I like that. We will be exploring that on the next coming episode. So yeah, that's it. If you haven't, can like, subscribe. Again, the full length episode and the reaction without edits would be on Patreon. So see you on the next one. Bye.